Mul on väga hea meel, et kuidas need asjad läksid. Rääkides võistlusest, siis alagrupi mängud olid mul suhteliselt kindlad ja veerandfinaalis ka näitsin ise natukene halba mängu, aga ma tundsin seda hästi. Ma hüppaks kohe võib-olla finaali juurde, et see teadsin väga hästi, mida Paavo hakkab seal tegema, sellepärast et eelmine aasta ta tegi täpselt sama asja. Lihtsalt mina ei teinud nii hästi, kui ma see aasta tegin. Ja samamoodi nagu ma Pauli vastu mängisin, siis ma teadsin, et ma pean kogu aeg seda pinget peal hoidma. Agressiivset mängu, sellepärast et neil on rohkem vastupidavust kui mul ja kui ma hoian pinged peal, siis nad ei saa oma igast mingeid lööke ja asju teha ja minul mängu raskemaks muuta. Nii et sellega ma tulin väga hästi toime, mul on sellele väga hea meel. Teise game'i keskel Paaval, kusjuures ma tundsin, et ta muutis midagi, ma teadsin, et ta peab midagi muutma. Ta üritas veel varem ja veel rohkem keskelt vahele minna. Aga see üles ei olnud lihtne sellepärast, et mida siin täpselt midagi saanast hakkab nagu tegema, et ma otsin jälle tugevad madalad löögid, neid on väga raske volida, eks siis õust võtta. Ja ta tegi mängu kiiremas küll, mul läks nagu raskemaks, aga mingitel olulistel hetkedel ma lihtsalt tundsin üllatuseks, kuidas ta eksis või ta nagu ka mingi nagu murdumine toimus. Nii et tegelikult ja oli mul seal õnne ka ja ta andis mulle lihtsaid punkte. Kõigepealt seda, et õudselt hea meel on Kristjani üle. Et ma nägin, kui palju tal ei kripelda oma eelmisest aastast kaotus. Ja ma vaatasin veel viimane, kui ta oli viimases keimis juba match pallil 10-5 ees. Ja servis ma vaatasin, et ta jalg tegi niimoodi. Et ma vaatasin, et ta tõesti oli nagu väga kuidagi tahtis seda ja teenis selle täna ära teiega, et ta mängis Pauli vastu väga hästi, minu vastu väga hästi. Et squashis see vanasene on, et kui sa oled kahte piiki võitnud, siis sa oled meister, et selles mõttes hästi nagu au Kristjanile. Ja ta mängis väga, just ma arvan, see aasta kaitses väga hästi, et ta ründab alati väga jõuliselt, aga et eelmine aasta minul õnnestus selle kaitsemänguga kuidagi talle nagu vastu saada ja vaikselt ära väsitada, siis see aasta ta ise oli väga hea pallide ära tooja ja noppija ja väga raske oli üldse nagu punkte võita, et rohkem need punktid tulid vigadest, et selles mõttes oli nagu korralik mägi, mida ronida see aasta. Et selles mõttes tõesti palju õnne Kristjanile ja mul tundus, et tal ikkagi mingi selline eneseületusbarjäär, mis mul võib-olla oli eelmisel aastal, et siis see aasta tema, et tore, et nagu palju emotsiooni ja teiega teenis ära selle. Tead, see on huvitav selles mõttes, et mul ei olnud nagu kindlat eesmärki see aasta, et ma nüüd lähen selle kulla peale ja teen sellised ohverdused siis, ma ei tea, muude valdkondade kõrvalt, et pigistan natuke töö juures parem ära, et rohkem trenni teha. Ja mõtlesin, et äkki on siis nagu vähem valus ka kaotada poolfinaalis, aga ei. Täpselt sama valus on, kui siis, kui oleks väga palju trenni teinud, et see on sellised Eesti meistrivõistluste võlu, et ükskõik, kui sa juba osaled, siis sa nagu tahad võita. Ja võib-olla mul isegi on hea meel, et ma nagu poolfinaalist kaotasin, et kui sa veel finaalist kaotad, siis ma kõutan, et on nagu veel nagu raskem tunne. Et ei, ma arvan, et nagu see oli tegelikult väga nagu väikestes faktorites kinni väga sõike protsendimäng. Et Kristjaniga mängisime päris võrdselt, aga temal oli täna oli, ma ütleks, sellest enesekindlust ja löökide valikud oli rohkem ja sellest piisab, et otsustavad elektrile punktid ära võtta ja avaldada mulle nii palju survet. Ja nagu kuulsin, mis Pauen ütles ka, et kaitsemäng oli hea ja tõesti oli kaitsemäng. Turniir oli väga üllatav minu jaoks, et ma ei oleks arvanud, et ma just täna võidan annat. See oli üks kõige suuremaid rõõmet siin. Finaalis mängisin siis oma treeneriga. Kahjuks ma ei suutnud temaga nii hästi mängida, kui ma oleks tahtnud, et pakkuda sellist
rohkem konkurentsi, et ta mängis täna väga hästi. Võib-olla kõigepealt kogu turniiri siis ka, et väga ägedad kaks päeva olid. Väga toredaid lahinguid oli. Väga äge teine poolfinaal oli. Enda poolfinaal läks ka libedalt, et see T-finaali läks seekord õnneks üsna kergelt. Aga finaal... Eveli on veel täna 16, et kindlasti ei saa teda alahinnata mitte kuidagi. Ja ma tean, kuidas ta on arenenud viimase hooajaga. Ja ega ma ei saa salata, et närv on sees enne väljakule minekut ja kes siis tahab kaotada seda. Et mul on hea meel, et noored tulevad peale ja ma täiega naudin seda esikohta veel nii kaua, kui ma saan. Sest tõenäosus on suur, et nii pea seda võib-olla rohkem teha ei saa, et Eveli tegelikult areng on nii hüppeline olnud ja kahjuks ta täna lagunes liiga vara ära, et ta ei saanud oma seda kõik oskusi nagu ära kasutada, mis tal tegelikult on ja mida ma tean, mis tal on. Ja see Anna mängus tegelikult ta mängis suurepäraselt. Et kahjuks siis Eveli ei natuke lagunes emotsionaalselt juba, ma arvan, kuskil teises gameis, et minu taktika oli puhtalt esimeses punktist nagu täie rauaga peale minna, et mingit võimalust talle üldse ei jätakski, siis ma tean, et kui ma seda teen, et siis ma olen ise suurtes raskustes, et minu trump ongi see, et ma tõstan selle, panen selle tempo peale ja see ka õnnestus seekord ja tuli võit, nii et ma olen väga hea meel.